Kung gusto nyo ang amo kadaya nga klase ka chicken adobo, dali madaha kita. Mapahuway duman anay kita sa uhong karon magralayas gid kamo kun uhong dumandahaon tati abi. Mga kachika, sa isa kayahong nagbutang kita ka manok nga hiniwa. Nagbutang lang ako mga kachika ka soy sauce, katamtaman lang, kag native nga langgaw tuba, kag ground pepper. Nagbutang man ako isa ka kutsarita nga kalamay, i-adjust ta lang karon kung kulang dugangan ta lang. Kag nagbutang man ako katinuktok nga ahos, kag asin kamo lang banta-banta. Mikos-mikos ta lang mga kachika ha, para masalpa na nga nga kalawasan. I-marinate tati 1 hour mga kachika, baw naka-English kita ha, sige lang. Yada gani hay may English, may kraya. Mga kachika, ako gali ang inyong chikadurang ilongga, may tinapusan pa ay itubra ti abi. After 1 hour mga kachika nga marinade ta, nagbutang ako ka mantika sa karaha. Prituhon ta ang ginmarinade ta nga manok mga kachika. Mga kachika, samtang nagahulat kita katon nga ginaprito nga manok nga medyo daha lang tawa ninyo bala nagainuran ta nagi pa magahod aton video. Balis ka dun ta duman mga kachika nga aton nga manok no, para nga medyo madaha tanay hindi tagid pagdahaon daw medyo nga slight lang nga pagkadaha ta nga mag brown lang nga mga panit. Ti mga kachika, okay lang dayang ginabaliswa ko ka manok o kung islan ko gidaya kaluwag, abi comment down below ko na kontento doon kamo kadaya. Pagkatapos mga kachika, daha doon ang aton nga pritong manok, bulon ta doon sa karaha taanay. Para hindi magtapong ulay si ahos kag si Bombay, gindungan ko sandak lunod sa karaha Mayad ahay dungan sanda nga darwa wait sabit, tapos ginbutang tang aton nga ginprito nga manok mga kachika. Ginbutangan taman ka dahon ka laurel ibubo ta ang ginmarinade ta sa manok. Hay daw ka namit gid na ka chicken adobo mga kachika nga may tinanok nga itlog, tigin butangan ta 3 lang gabilog, okay dun da. Lunudan ta kakatumbal para may nagapangutot-ngutot sa buli takron. Abi mga kachika, lang tawon ta kung daha doon okay dun daya mga kachika, may gamay-gamay nga sabaw lang tawa ninyo perfect namit anan. Kung gusto nyo ang amo kadaya nga klasika adobo iruga nyo lang to ang daha ta labay akon mga kachika, ti happy dun kamo haya paya nga luwag ya ginamit ti abi. Mga kachika, dali mayapon ta adobo nga manok, wow, may itlog nga matimbulog ti abi. Kita ay taruman mga kachika, bye bye.